Helo pawb, Sophia yma. 1 a 2 a 3 banana, 4 5 a 6 banana, 7 a 8 a 9 banana, 10 banana melyn. Helo pawb, coch a melyn a pinc a glas, porffor a gorin a gwyrdd. Dyma lliwiau'r enfys, lliwiau'r enfys, lliwiau'r enfys haf. Dau bach yn mynd i'r coed, esgyrn newydd ar bob troed. Dau bach yn dŵad adref wedi colli un o'r sgidiau. Dau bach. Mi welais Jack y do yn eistedd a ben to, hetwen ar y ben a 2 goes bren o ho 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 ho. Mi welais Siaf a Chahaf yn mynd i werthu ffa, fe gwerthodd y pres a collodd y pres. Ha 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 ha. Mi welais Eliffant Pink yn eistedd yn y sinc, yn darllen map o dan y tap. G-bink, g-bink, g-bink. Helo pawb, Asha ydw i a dwi'n mynd i canu yn can olaf sydd yn Hwyl Fawr. Barod a dwylo yn yr awyr a gwasgu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr pawb, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Toodaloo a bantani, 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 toodaloo a bantani, mae'n amser dweud hwyl fawr.